Watukufu watondozi madjimlifu mbenzao muzijue hunu Télé Mafumbuni, salam alaikum. Leo hunu Télé Mafumbuni rakodja jour du cours de zini ilio kamba wa watru ula wa Farantsa, ula Réunion, wa Morshukia, Maore pvanu udja na urilaba, na walo wadja uvacances hunu, wenda na ulaba nya Ufarantsa ho. Hata mtru amwendra mtru ujutsa. Karisina wakati mwengi ula tsarisana kamra vulike upuza madzulu. Mwananyangu, namnambie rona. Kavu pvanu walo studio pvanu, mana ntsana enregistrer son zangu pvanu. Ami ntsana ke stari mbole mhimbizi. Bako. Utodjo uhimbi au djo rohani wantru pvapvo? La ila, yo de shitru kamwe ilio pvanu kamwe siku zini. Elewa, okwadjua. Tawana tsawa lekoli oho. Maternelle wasomedzwa namna mtru atriya ulime. Ah, jamba le kaza bako kia. Jamba le kulishi bako, be ukusina jilo himba. Wandafanya de bricole zaho. Hey! Hey, wajantesa sherikia. Ah, basi, ah, basi, ah, basi, ah, basi. Eh, mlishe mnyawosa. Ah, basi, ah, basi, ah, basi. Wajantesa sheri, utsilongwe tsel shitru. Katsulongwa tsena. Bonjour. Oui, bonjour. Bonjour. Ah, bonjour. Bonjour. Ah, bonjour. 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 Hey, namnambie rona. Wanyi fanya jita mshiro mweshe Maore pvanu. Bako shuka ujambo nuka madzimilo kama upwama. Ula utorongoza kusorongoza tabisha toujours shotisa madara amba mando la Farantsa. Kamsuna djifulu bako tutui bako. Ngala Farantsa ovuzuri. Wotako joka lihubono. Amoso wotako fangu mure Maore nkilalira. Bako shuka wawe jana tidola Maore pvanu bako. Na pvanu sumwambiani, djo Farantsa oho. O pare autoroute, pare la lingana ri. Bitsi de Maore hunu pare kulera virage, virage, virage. Basi regea waka basi, usutabishiri basi. Amsani sumwambiani raha. Na mfanyi mpashe mde Farantsa, maono zuru loho. Mtale bo godra jwanu. Ulishi be wodzala ngona godra jarti za sheri. Unura na kadzula magodra. Upingiria, pingiria tu ngona godra jarti za sheri ya. Maore pvani vizuri, fahamu. Ni pvani vizuri. Shikwai, wami swambi amba zuzi pvande wadonga wakotia mwana kudwa kaliso pvanu. Tahondo para tu mwana suruali bako zika zetu amba pvale ula Farantsa. Lishi bako. Niko mnyao, vraiment, nangwa para suruali basikia. Eh? Namu swambi na biro sanyi Maore hunu. Watu taka respecte talera. Rendez-vous za shi Maore tu. Na pvanu lazima mbe madama ngukia. Ashuke Maore pvanu. Afahamu mana atsudja godra toto. Eriki, eriki, ya bei. Amtati mwela onyi la Farantsa na la Réunion. Mwela tunu jur laba tu la crème la tatrongo. Na pvanu soma ni sumtala pvanu tabasha ntupiza Maore ya nyuni. Ah, indra. Na biye, indra. Na biye yangu lazima mne yavasa haraka ntale pvanu. Indra, indra, indra. Somo indra. Rasa zao. Indra. Indra bako. Sabu mjama mnyole na madharau. Ah, ewa. Bako mnyole jana la pvanu bako jorti za sheri ngala Maore pvani vizuri na fahamu. Ama, ono ule, arangwa para suruali na tricot basi atsu za sheri pvanu bako. Na madharau ule. Narumishi tu. Les gars, comment il est ? Mouski hapa. Ça va ? Tranquille ? Bien. Les gars, ce moment-là, zote wasikiza mwe. Angalia tsumbe sha za sheri, usorilize trongo tini. Non, quoi, il est wa. Fanya mwambie namba, wanifanya je tamshindo mwisho Maore hunu, harumwa godra lini. Bako tsumbe kulishi bako be jana dola Maore pvanu. Jana. Basi. Angalia nafanye suku, mpashe mre la Réunion, mwangalie hau antsu suri loho. Ambe wo tamka pvinda baki pvani mze, wala msafu. La Réunion kamori de Maore pvanu, fahamu jarti za sheri jana la pvanu tata. Ngonje u mori bafuta na mne, ngala fahamu. Amsa tumi swambe amba la Réunion na Maore, kapta différence. Mais juste amba, shilore voix carte jaune. Be wa mswamba, wa za sheri, kapta différence wana. Après, mi twanjwe swafi man nakata bina shuka Maore hunu. Shuka hunu na zo swafi. Mana tadiru mtu para. Bako ula bwa. Hey, mana mbe tambuzo. Wanyangu wakasha vacances hunu. Ah, bako tsumbu la bombe, la bombe shi. Na pvo ari mtu amo rei, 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 wavo. Shika ta 5 euros. Tini! Tini! Kato, ngala, ewa, jante za sheri kia, zo sukari 27. Oh, na mwangali. Na mrono laba madzwanyo, wala wa mfide nso zio bana.